Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Today in this video, I'm going to share some daily use English vocabulary words. Tóile aijjar video mazé añára saiyum de daily life or mazé use ódilla kessú zoruriya words ókkol, ziín niki daily life or mazé beci beci use ó. Hás gorí video beci beci share gorí diban, onora uggwá share olla buli óre ar uggwá báiyolla házat ait fare, ar uggwá báiyolla helpful óit fare. Aiyó tóile añára hotár bec no barai añára video cúru gorí. Number 1, imitate. Imitate. Imitate hoó de ibá verb, meaning or mazé sai, copy gorón otóba nokol gorón, copy hoó de. Mone goró, ar zonor solasol, zemon doñr gínor solasol ziín asé, ín cóñço gíne copy goríya. Héndilla ar zonor gín copy gorón, héndilla ar zonor solasoloré, ar zone zendilla goré, héndilla gorón. Ibáre ki hoó? Imitate. Nokol gorón, copy gorón hoó de riya. Tóile number 2 mazé óilde terrible. Terrible. Terrible hoó de ibá adjective, meaning or mazé sai, extremely bad or serious. Beci hóraf otóba beci hótara, ibáre ki hoó? Terrible. Terrible. Beci hótara otóba beci hóraf, ibáre hoó de riya. Tóile number 3 mazé óilde specific. Specific. Specific hoó de ibá adjective, meaning or mazé sai, hás dóijja, ze honó ekkán ciz, ze honó ekkán jinis hás dóijja ibáre hoó. Mane endilla synonym word ki asé hoilé special, endilla particular. Hás dóijja ze honó ekkán jinisore hoó, specific solution. Endilla ze honó ekkán hás dóijja cizore hoó de riya, specific. Tóile number 4 mazé sai, assume. Assume. Assume hoó de ibá verb, meaning or mazé sai, táron otóba báfon. I assume that, aññí yián endilla táijji de, aññí yián endilla báffi de, en uggwá no hoó, héndilla táron, báfon, ibáre ki hoó? Assume. I assume that, aññí héndilla táijji de. Íte hóraf buli táijji de en hoó de. Assume mane óilde táron, báfon. Tóile number 5 mazé óilde prediction. Prediction hoó de ibá noun, meaning or mazé sai, agori kiyas gorón. Ze honó ekkán jinis agori báfe, endilla agori kiyasore ki hoó? Prediction. Prediction, ibá noun saiyó. Predict ore prediction banai dewa. Tóile agori kiyas, ze honó ekkán agori báfore hoó. Tóile number 6 mazé sai, clever. Clever hoó de ibá adjective, meaning or mazé sai, salak, barik, otóba intelligent. Beci íte fua ibá beci salak, beci barik. Ze honó ekkán jinis thac gorí gorí félai fare. Endilla beci salak, beci barik ore ki hoó? Clever. Ibá synonym word ki? Intelligent. Tóile number 7 mazé sai, assure. Assure. Assure hoó de ibá verb, meaning or mazé sai, mane biccaci di hoón, ze honó ekkán jinis guarantee di hoón. Yián endilla guarantee diyóre, endilla ze honó ekkán jinis guarantee diyóre don, guarantee diyóre hoón, biccaci diyóre don. Endilla biccaci diyóre hoón ibá ki hoó? Assure, assure. Yiánor biccaci ki hoó en hoó de fare. Tóile number 8 mazé óilde tolerate. Tolerate hoó de ibá verb, meaning or mazé sai, bordac gorón. Tolerate mane óilde bordac gorón. Endilla ze honó ekkán jinis aññí yián ói bordac goijjí, muckil óile ók, otóba ze honó ekkán jinisore accept gorón, óde bordac gorón eriya. Tolerate mane óilde bordac gorón. Tóile number 9 mazé óilde vital. Vital. Vital hoó de ibá verb, meaning or mazé sai, important, zoruliya. Vital or synonym word óilde important eriya. Zoruliya, vital. Beci zoruliya ore hoó de. Tóile number 10 or mazé sai. Number 10 or mazé óilde litter. Litter. Litter hoó de ibá noun o verb ó. Meaning or mazé sai, rubbish otóba hósara gorón. Noun or mazé óilde hósara, verb or mazé óilde hósara gorón. Héndilla rastar mazé seder beder héndilla hósara bisara gorí diya. Ze honó ekkán jinis hósara bisara gorón ibáre ki hoó? Litter otóba hósara ore hoó, hósara bisara ore hoó de riya. Furali. Acá gorí buzí faijjó buli óre. Hás gorí daily life or mazé beci beci use ó. Ar video sairé keén lage comment box or mazé zanaiban. Ar video beci beci share gorí diban. Onora uggwá share olla buli óre ar uggwá báiyolla házat ait fare, ar uggwá báiyolla helpful óit fare.